Jadi, las ma rohamuna ito manjalo ulos nami on. Boti ma. Harus tong tong. Iya. Sahat ma muse. Apala ho jolo. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Songon i nang di hamu lae dohot ito. Nunga las situtu rohanta di bagas sadari on. I ma di na laho, di naung manjalo pasupasu parbagason sian naposona i. I ma nangkin pagi. Jadi, songon nidok ni umpasa ma dohononku, norang alungka ma tu togutogu ni lombu. Penggeng sarumatua ma hamu lae dohot ito, paihutihut pahompu. Bintang na rumiris, tombon na sumorop, anak pe riris, boru pe tong torop. Sahat ma di hita na mardongan tubu di pomparan ni Tuhan. Di ulaonta sadari on, i ma tutu naung manjalo parbagason hamu sian joro ni amanta pardenggan basa. I do na boi sipasahaton nami, jala gabe. Horas. Sahat ma tu huta Pusa. Santabi te, dia ma boru nami dohot lambok. Uli ni basana di partingkian sadari on, mansai uli do saluhutna dipatupa di hita ari na denggan, ari na uli, marlas ni roha, mariaria hita di bagas sadari on. Jadi apala hudok nangkin i, dia amangborungki dohot namborungki, on ma dalan na marsijalangan hita. I do amangboru, i do namboru, di haroro nami di bagas sadari on. Na dohot do hami marlas ni roha tong. Pasupasu pardongan saripeon, i ma anakmuna naung gabe helanami, suang songon i nang boru nami naung gabe parumaenmuna. Debata di saluhutna pasupasu naung dijalo ni anak di huria i dohot boru di huria i di bagas partingkian on. Gabe ma i tutu silas ni roha di bagas ngolumuna. Gabe gok na bus ma i di na mangalangkap saluhutna angka sahat. Suang songon i angka dok ni roha molo pe adong. Sai ditambai Amanta Debata na pasupasuna tu hamu, ditambai ma di hamu umur na ganjang. Asa tong di bagas saluhutna pardalanan ni ngolumuna, toho ma tutu marlas ni roha hamu dohot boru nami on na gabe parumaenmuna. Tung songon i pe jempek ni hata sian hami punguan nami, tu ganinguna boru bere, ibebere, simareme, las ma rohamuna manjalo haroro nami. Songon i nang di ho hela, di ho boru. Nga dibereng ho nangkin, nunga mansai maju mardalan pe nga ditogutogu di jolo ni botong dohot abang di tano parserahan on. Pangidoan nami sian na tuatua di bagas partingkian on. Gogo martangiang, molo pe aha na didalani ho di bagasan pardalanan ni parmatanggaon, tangiang nami tu Amanta Debata. Angka na uli na denggan ma patupaonna di bagas parmatanggaon. Asa tung didongani saluhutna pardalanan ni rumah tangga, suang songon i nang angka ibotong on. Omak on na tua, asa ditambai angka umur na ganjang, didongani ma i dohot hahipason di bagasan pangolu-ngolu nasida. Angka na uli na denggan ma dipasahat Tuhan di parmatanggaon. Suang songon i nang ho hela, ho do na gabe ina, ho do na manontuhon tu dia do solu ni parrumatanggaon on naeng bermain. Denggan ma kompas ni hangoluan i, asa tutu sahat tu bonte na laho gabe na situjuon di parrumatanggaon. Tangiang nami saluhutna pomparan ni ompu i, tu gabe boru, bere, ibebere, sibalena, hulahula. Aha pe na disangkapanmuna na dua di bagas parrumatanggaon, Jahowa Debata ma na pasauthon. Tung songon i pe jempek ni hata na boi pasahat nami di haroro nami, dipasahathon ulos na ganjang dohot sitonga rambu. Tutu ma i dalam parhitean i, sai ganjang ma umur ni hela nami, boru nami, di na mangudungudung parmatangkaan. Jala sai songon i ma torop ni angka pasupasu na pasahathon ni Amanta Debata, songon torop ni pulu ulos i. Mardalanhon hamu marpinta, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Songon i ma sahat ni hata sian hami saluhutna pomparan ni Ompu Toga Nainggolan, boru, bere, ibebere, sipareon. Andorang so dipinta abangku, Pak Lalu Manggo. Pale holan di hamu saluhutna angka natuatuangku, di na mangkaringkothon ulaonta di bagasan sadari on, lam sada hita tu jolo ni hamu. Mauliate di hita saluhutna. Ia, sahat ma muse tu dongan sahuta nami na sian sektor Malua. Tema di punguanta di na uli na denggan di partingkian on, di ito nami dohot di lae nami, marhite ma jolo dohot ompu dohot tulang nami. Sabotulna hami na ro dison sian horong ni dongan sahuta ni bapak si Marco. Ala na sahat do nunga dohot joujou nasida di pangoli boru di iboto nasida. Mauliate ma di Tuhan di partingkian on, di ito nami dohot di lae nami. Nangkin i ito dohot di lae nami, naung manjalo sada perjanjian hamu sian bagas ni joro ni Tuhanta. Ra bagak do nangkin i didokkon amang pendeta, molo na gabe sada keluarga, dua inna gabe sada, boi do roha dua, alai boi do gabe sada di sada keluarga. Sistem las roha tu joloan ni ari di lae nami dohot ito nami. Tong do ra lului hamuna angka tondong, molo tung pe di dia hamu maringanan. Parjolo ma ra do angka dongan tubu, hulahula, baru ma mangihut ma ra tu dongan sahuta, kebetulan di gareja de, huria. Dia pe annon ito di haroro ni sapunguan STM Las Roha na pasahathon ulos, on ulos holong ma on, ulos las ni roha tu lae nami dohot ito nami. Asa mamuloshon ma i tondi dohot tu badanmuna. Asa gabe sada keluarga las ni roha ma i di tongatonga ni keluargamuna. I ma jo singkat ni hata sian tongatonga ni STM na boi pasahaton nami, asa dohonon ni situatua ma dohonon nami. Pinantik hujur ma inna di topi ni tapian. Sai tu dia pe mangalangka ito nami dohot lae nami, sai tusi ma dapotan angka pansamotan. Las ma roham songon las ni roha nami nuaeng mangalopi ulaonmu di partingkian on. Asa pangidoan nami tu Tuhan i, dangka ni arirang na peak di pangalaman, badanmuna na dua na so boi sirang, tondimuna ingkon hot tongtong marsigomgoman.